Adım Gökhan Vakla. 1978 Malkara Kürtülü Köyü doğumluyum. 12 yaşından beri dedemin kurduğu bir değirmende, tamirhanede demircilikle uğraşıyorum. Dedemden kısaca bahsetmek istiyorum. Burada dedem 1909 Bulgaristan Omurtak doğumlu. Bulgaristan'da bir silah tamircisinin ve demircinin yanında çalışarak meslek öğreniyor. Ardından tekrar Türkiye'ye dönüyor. Türkiye'ye döndüğünde değirmencilikle uğraşıyor, un yapımıyla. Bir süre sonunda işi iyi öğrendiği için çevre köylere ve çevre illere değirmen kurmaya başlıyor. Birçok yere değirmen kurduktan sonra kendisi için bir değirmen kurması gerektiğine karar veriyor ve köye dönüp arkamda gördüğünüz değirmeni kuruyor. Değirmenin yanına da bir tane atölye kuruyor. Değirmende hem un üretiyor hem de yan tarafta değirmende oluşan hasarları tamir ediyor. Ayrıca gelen insanların tamir işlerini yapıyor. 12 yaşında buraya da ben çalışmaya başladığımda babamlar burasını işletiyordu. Benim aslında bu demircilik konusundaki derine inme gayretim de dedemden babamlara geçen eksik bilginin ne olduğunu öğrenmekle başlıyor. Çünkü binlerce yıldır ustadan çırağa geçen demircilik bilgisinin şimdi ben dedemden babama geçmediğini gördüğüm anda büyük bir eksiklik olduğunu fark ediyorum. Burada araştırmaya başlıyorum. O araştırmada işte beni derinleştiriyor ve demircilik konusunda daha büyük araştırmalar yapmama sebep oluyor. Pota çeliği konusunda uzun süre araştırma yaptım. 2011 yılında ilk denemesini yaptım. Bir yumurta ürettik pota çeliğinden. Neredeyse işte bir 8-9 yılımı aldı bir yumurtayı dövebilmem pota çeliğinde. Pota çeliğinden sonra da aslında işin temeli olan izebe ocağını kurmaya başardım. İzebe ocağındaki teknik de demiri daha doğrusu taştan çıkartmak. Hematit cevheri kullandım bu çalışmada. Hematit cevherini izebe ocağında indirgeyerek demir elde ettik. Aslında bu teknik de M.Ö. 1500'lerde Hititlerin ilk demir ettikleri teknikti. Bahsettiğimiz tarihi üretim çelik teknikleri en çok kesici aletlerde kullanılmıştır. Benim zaten bıçağa olan merakım sebebiyle ben ilk önce bu üretim şeyleri bıçak yapımında kullandım. Bu ürettiklerimden, Damaskus çeliğinden veya diğer çeliklerden ürettiklerimi hep bıçak formuna getirdim. Benim bıçağa merakım aslında işte dediğim atölyeye girdiğim ilk 12 yaşından itibaren başladı. Hep bir şeylerden bıçak yapmaya çalışıyordum. Bu çelikleri öğrendiğim anda da bunları direkt bıçak formuna getirdim. İlk başta babam aslında biraz yadırgadı. Birazcık da hani bıçak mı üretiyorsun falan moduna geçti. Ama sonuçta ürettiğim ürünlerin bir zanaat ve sanat barındırdığını gördüğü noktada destek olmaya başladı. İlk başladığımda şahmerdanım da yoktu, presim de yoktu. Babamla birlikte dövüyorduk, 2 kişi. Bir şeyler üretmeye çalışıyorduk. Gökhan en büyük oğlum. Bunun bu işe küçük yaştan beri ilgisi var. İlk başlarda çivilerle başladı bu işe.
döverek bir şeyler yapmaya. Onu 11 yaşlarında körükte ateşte müsaade ettim. Artık kendine kollayacak çağa geldiği için döverek bu sefer bir şeyler yapmaya başladı. Araştırma derken bugünlere geldik. Yani bizim benden aldığı ne bileyim el becerisi, benim babamdan aldığım bazı bilgiler. Bu yetenek meselesi, daha Türkçesi. Yani işten gelmedikten sonra zorla hiçbir şey yaptıramazsın. Babamın ismi var. Babamdan ileriye de büyük dedenin ismi İsa. Gökhan Usta'yla ben 3,5-4 yıl önce İstanbul'dan buraya taşındığımda iş yerinde bıçak yapıyordum. İş yerimde bulunan bazı arkadaşlar burada da iyi bir bıçakçı ustası olduğunu söylediler bana. Ben de hemen tanışmak istedim tabii meraklı olduğum için. Nerede iyi bir sanatkar, iyi bir usta varsa tanışmaya meraklıyım. Ortak bir arkadaşımız vasıtasıyla Gökhan Usta'ya ulaştım ben. Kendisinden randevu talep ettim. O da seve seve dedi. Ve geldiğinde atölyesine davet etti. Atölyesine geldiğim zaman da böyle sevecen, misafirperver bir şekilde ağırladı beni. Ben bıçak yapmayı çok fazla bilmiyordum. Amatörce yapıyordum böyle. İşte ısıl işlem nasıl yapılır, demir nasıl dövülür hiç bilmiyordum. Ben hazır plakalardan alıp böyle amatörce bıçak yapıyordum. Gökhan Usta'nın yanına geldiğimde bana bıçağın yapım aşamalarının inceliklerini, demir dövmeyi, ısıl işlem nasıl yapılır bu gibi şeyleri böyle bir hevesle anlattı bana. Yani Gökhan Usta araştıran, bilgileri toplayan, bilgiye aç olduğu gibi öğretmeye de aç bir insan. Ben sorduğum sorulara samimi bir şekilde cevap verdi bana. Bıçak şöyle yapılır, böyle ısıl işlem verilir, böyle yaparsan daha iyi olur. Böylece arkadaşlığımız devam etti. Yani bir 3,5-4 yıldır iyi bir arkadaşlığımız var. Gökhan Usta'yla şu anda da mesai arkadaşıyız. Aynı iş yerinde çalışıyoruz. Bu da bana bir artı olarak geri dönüyor. Yaptığım her bıçağı gidiyorum Gökhan Usta'nın yanında elimde böyle. Ya usta şuna bir puan verir misin diyorum. O da tabii beni kırmamak için her bıçağıma 10 puan veriyor. Aslında çoğu bıçaklarım yani 5 puanlık olsa da Gökhan Usta'nın gönül zenginliğinden her bıçağıma 10 puan veriyor sağ olsun. Yani bu da hoşuma gitmiyor değil aslında. İşte Gökhan Usta'yla böyle güzel bir arkadaşlığımız var. İyi bir arkadaş, iyi bir usta. Atölyeye girince fark ediyorsun ki hani bir şeyler yapmanın aslında içinde olduğunu, yani dedenden gelen mirasın temelini teşkil ettiğini fark ediyorsun. Etrafta örnek alabileceğim bir sürü örnek var, malzeme var. Bunlar dedenden kalmış, babanlar yapmış. Hikayeler anlatılıyor sana. Dedenle alakalı, şöyle hatta ustaydı, yani çok iyi ustaydı, şunu yapardı, bunu yapardı diye. Tüm bunların sebebinde hayat seni belirli bir noktaya getiriyor ve sen ilk önce rol model aldığın insanları taklit ediyorsun. Ama ondan sonra fark ediyorsun ki rol model aldığın insanlardan daha iyisini veya daha üst sınıflar da var. Yani daha iyileri de var ortada. Bu sefer onları yapmaya çalışıyorsun. Hayat seni oraya doğru iteliyor. Bu aslında kendini geliştirmenin basamakları gibi yükseliyor yavaş yavaş. Bir şey yapınca ben bunun daha iyisini yapabilirim havası, modu. Aslında ilerlemenin de merdiveni. İşte ben burada bunu yapmaya çalışıyorum aslında. Yani dedemden bana kalan mirası bir üst sınıfa, yani bir üst mertebeye nasıl taşırım veya onun bana bıraktıklarını bir sonraki nesle nasıl aktarabilirimin çalışması bu. Burada maddi bir beklenti yok. Çok büyük kaygılar içermiyorum.
Amacım dedemden bana kalan bilgiyi aslında aktarabilmek. Yani miras burası değil. Miras ilk demir işleyen Hititlerdeki o ustanın, elindeki çekici alan ustanın bilgi birikiminin bir sonraki nesle aktarılabilmesi. Bunun için uğraşıyorum yani ben burada.